Mienh muoz-doic, ei jangx meih mbuo keix zaangc, nongc keix zaangc, fiev mienh waac haic, mienh naaiv zungv nongc keix zaangc fiev mienh waac, mienh waac se keix zaangc. Ih jaax mienh aaux zuqc naaiv, naaiv ndiev sic. Ih jaax mienh, ih jaax mienh aaux zuqc naaiv, naaiv ndiev, naaiv ndiev. Daaih mienh nyei sic, nyei sic, zuqc dinc zueiz, zuqc dinc zueiz, zuqc dinc zueiz. Ih jaax mienh aaux zuqc naaiv, naaiv ndiev daaih mienh nyei sic, mienh nyei sic, zuqc dinc zueiz. Ih jaax mienh 就是當今的人，就是現在，是現在的人。Ih jaax mienh aaux zuqc naaiv 就是因為 because as naaiv ndiev daic mienh nyei sic zuqc dinc zueiz, daic mienh 的殺人， dinc zueiz. Ih jaax mienh aaux zuqc naaiv, naaiv ndiev daic mienh nyei sic zuqc dinc zueiz. Iu-Mienh 分散幾個國家，也要託付我們有面努力向上。時不待我，祝願有面學業有承恩，走向文明進步，永享幸福平安。海內濃濃保海，海內保面平安。